Сӑмах май каласан, асӑннӑ проект ял хуҫалӑхне те тӳрремӗнех пырса тивмелле. Ҫӗнӗ технологипе усӑ курма пуҫлани ҫӗр ӗҫченне тухӑҫа самай ӳстерме пулӑшмалла. Етӗрнесем кӑҫалхи ял хуҫалӑх ӗҫӗсене пӗтӗмлетнӗ май шӑпах ҫӗнӗ меслетсене мала хурасси пирки калаҫрӗҫ. Ҫӗр ӗҫченне сума суса йӗркеленӗ уяв районти культура керменӗнче иртрӗ. Пуян та тухӑҫлӑ ҫӗр ҫинче мӗн кӑна туса илме ҫук. Пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла, тыр-пул. Ҫаксене пурне те ял ҫыннин аллипе ҫитӗнтернӗ. Шкулта вӗренекенсемпе ача садне чупакансем вӗсенчен темӗн те тума ӑстине кӑтартса пачӗҫ. Вӗсем ял хуҫалӑх ӗҫченӗн кунӗ тӗлне хӑйне майлӑ курав хатӗрленӗ. Пӗчӗккисен ӗҫӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн ҫитӗннисем ҫӗр ӗҫченӗн кӑтартӑвӗсем пирки чарӑнса тӑчӗҫ. Ял хуҫалӑхӗ малалла аталанать. Ҫакна кӑҫал 29 000 ытла тонна тӗш тырӑ туса илни те кӑтартать. Ҫӗрулмине кунта вӑхӑтлӑ кӑларса пӗтернӗ. 5000 ытла тонна иккӗмӗш ҫӑкӑр пӳлмере выртать е сутлӑха кайнӑ. Етӗрнесем 1000 тонна пахча ҫимӗҫ пухса илнӗ. Ытларах пайӗ – купӑста. Кунта хӑмла ҫитӗнтересси те вӑй илсе пырать. Паян Етӗрнесем 54 тонна симӗс ылтӑна типӗтнӗ. Паллах, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетесси те кал-кал пулса пырать. 2000 тонна яхӑн аш-какай хатӗрленӗ. 25 000 тонна ытла сӗт туса илнӗ. Ҫак кӑтартусемпе кӗтсе илчӗҫ те Етӗрнесем уява. Етӗрнери аш-какай комбиначӗ, Етӗрне сӗчӗ пӗрлешӳсем ҫулсерен Мускавра иртекен «Ылтӑн кӗркунне» куравран медальсемпе таврӑнаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ унта вӗсен пухмачне 13 медаль кӗнӗ. Ҫӗр ӗҫченӗн кунне халалланӑ уявра ҫак ҫитӗнӗве тума пулӑшнӑ хастарсене ятран чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.